Parlamentu Nasionál sujere ba Ministériu Justisa katak, tempu ona atu define direitu no títulu ba rai, hodi kompete iha merkadu liberál iha ASEAN. Rekomendasaun ne'e hato'o husi deputadu bankada CNRT, Natalino dos Santos, iha ninia intervensaun iha plenária, segunda-feira ne'e, iha ámbitu diskusaun no aprovasaun ba proposta rezolusaun númeru 45/6, aprovasaun adezaun Repúblika Timor-Leste ba Akordu Komprensivu ASEAN kona-ba investimentu Ázia, no iha respetiva protokolu haat. Natalino dehan, tempu ona Ministériu Justisa oinsá mak bele define direitu ba rai no títulu ba rai, tanba fatór ida-ne'e importante tebes atu asegura Timor-Leste nia direitu hodi halo kompetisaun merkadu liberál ho nasaun membru sira seluk iha ASEAN. Liuliu rekomenda ba Ministériu da Justisa atu haree ona oinsá atu define ona direitu ba rai no títulu ba rai. Ida-ne'e mak fatór ida importante atu asegura ita-nia direitu, depois ita bele halo kompetisaun tuir kolega sira ohin dehan merkadu liberál, ne'e. I wainhira se ita la preparadu, ita-nia ministériu sira la atentu, sei fó kecoloman ba ita. Nune'e mós husu ba SERVE Trading Invest atu halo artikulasaun ho ministériu sira ne'ebé atu mai investe. Karik ema atu investe iha área setór agrikultura, oinsá atu bele hetan sertifikasaun, presiza iha artikulasaun entre ministériu sira no investór sira iha área ne'e, ho trading investimentu, depois bele fó sertifikasaun, i nune'e investór sira mai ne'e kredivel, investór sira mai ne'e atu fó, proteje duni ita, i mai investe duni ita, i benefísiu ba povu ho rai ida-ne'e. Iha fatin hanesan, deputadu bankada PD, Manuel Noronha, husu governu tenke tau prioridade hodi tau estatutu rai ne'ebé klaru hodi nakloke ba investidór sira mai investe iha rai-laran, nune'e joven sira bele bá buka servisu iha rai-laran. Tuir fila fali, ami husu ba governu, tanba kuandu komisaun D iha vizita ba iha fatin iha liur, ita sempre rona iha asuntu importante ida maka ema atu mai investe ita-nia rai, sei problema ida ba estatutu rai. Tanba ida-ne'e mak husu ba governu tau prioridade no tau ona estatutu rai ne'ebé mak klaru, atu nune'e ita bele nakloke ba investidór sira mai investe sira-nia modal iha ita-nia rai, atu nune'e ita mós labele sai beibeik ba liur, mas ita-nia joven sira bele halo servisu ita-nia rai. Mak ne'e de'it, obrigadu. Enkuantu Vise-Ministra Asuntu ASEAN, Milena Rangel hateten, asuntu ida-ne'e ema hotu preokupa, inklui mós governu, maibé iha ona komisaun ida hodi toma konta kona-ba asuntu refere. Ba señór deputadu balu ohin ko'alia kona-ba títulu de rai, iha prontu ida-ne'e ita-nia preokupasaun hotu, maibé neste momentu, hanesan ohin mós señór Prezidente Parlamentu Nasionál sita ona katak iha komisaun ne'ebé ke haree ba asuntu ida-ne'e. Ha'u agradese mós ba deputada Lídia Norberta. Entretantu, membru Parlamentu Nasionál mós husu SERVE Trading Invest atu halo artikulasaun ho investór sira ne'ebé mai investe iha Timor-Leste, tenke iha sertifikasaun atu investór sira ne'ebé mai ho kredivel bele proteje Timor-Leste no investimentu fó benefísiu ba povu no rai doben Timor-Leste. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.